Cambodia's rural areas, a generation of students is at risk of being left behind. With only 32% of the population having digital access in 2020, young people lack the resources and opportunities to compete in today's society. But we believe every student deserves a chance to thrive, and with your help, we can make that happen. STEAM in Action is a 3-year initiative led by a group of passionate Cambodian youth determined to bridge the digital divide. Through hands-on STEAM education, we will empower over 500 students and teachers in rural public schools in Cambodia with essential digital literacy. This program isn't just about teaching students and teachers coding or robotics. It's about giving them the confidence to dream bigger. By providing interactive lessons in computational thinking and digital innovations, we'll equip students and teachers with the 21st century skills to thrive in this global economy. More than that, this project is creating a ripple effect, making each school a model for digital transformation and will inspire many other schools across the country. នៅក្នុងកម្មវិធីនេះអ្វីដែលយើងទទួលបានទី1អត្ថប្រយោជន៍ទៅលើសិស្សគឺសិស្សគាត់ទទួលបាននៅកម្មវិធីបង្រៀនបែបថ្មីគឺទាក់ទងនឹង STEM ហើយសម្រាប់គ្រូបង្រៀនគ្រូបង្រៀនក៏ទទួលបានបទពិសោធន៍ទាក់ទងនឹងការបង្រៀនថ្មីសម្រាប់ការយកទៅអភិវឌ្ឍនៅកម្មវិធីសិក្សាតាមពិតពួកខ្ញុំនិងនាយករងមួយទៀតគាត់ជាឯកទេសសង្គមទេចុះហេតុអីបានជានាយកគណៈនាយកហ្នឹងមើលឃើញអំពីតម្លៃនៃ Science ហ្នឹងវិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងដោយសារយើងឃើញថាក្មេងដែលគាត់បានចាប់យកមុខវិជ្ជាវិទ្យាសាស្ត្រឲ្យបកកែវិទ្យាសាស្ត្រទីផ្សារការងាររបស់គាត់ទូលំទូលាយណាស់បាទគាត់មានគាត់ដំបូងមុខវិជ្ជាល្អដែលជាមុខវិជ្ជាទីផ្សារត្រូវការបំណងប្រាថ្នារបស់ខ្ញុំប្រយោជន៍បណ្ឌសាលានេះចង់ឲ្យសាលាក្លាយជាសាលា Digital ឲ្យស្របទៅនឹងបរិបទនៃពិភពលោក Digital ទោះបីខ្ញុំគិតថាសិស្សខ្ញុំ 1400 នាក់ជាងអត់បានត្រឹម 1000 ទាំងអស់ទេប៉ុន្តែបានត្រឹមតែ 100 នាក់ក៏ចំនួនអ្នកដែលចេះបច្ចេកវិទ្យានឹងជួយសង្គមយើងបាន 100 នាក់បានអញ្ចឹងបើយើងបរិយាបានច្រើនជាងនឹងតទៅទៀតទៅកាន់តែល្អជាងនឹងតទៅទៀត But we can't do this alone. We need your help to bring STEAM education to more schools, empowering the next generation to think, create, and innovate. Join us in shaping Cambodia's future through education.